Ini ada kedai yang tunjuk dengan saya, dia lebih-lebih, dia poyo-poyo semua. Lah kan, kalau kita tengok kawasan ini, Jalan Silang ni bandar Kuala Lumpur tau. Ini bumi kita tau. Tanah Yap, keresahan di kalangan warga Malaysia semakin dirasakan. Mereka merasa semakin tersingkir di negeri sendiri akibat meningkatnya jumlah pekerja asing. Fenomena ini banyak dibicarakan di media sosial dan forum publik, terutama terkait keberadaan warga asing seperti pekerja dari Bangladesh yang jumlahnya semakin besar. Awalnya mereka datang sebagai buruh migran untuk bekerja di sektor tertentu, namun sebagian dari mereka mulai terlihat menjalankan berbagai aktivitas ekonomi perniagaan tanpa izin. Hal ini dirasakan warga Malaysia ketika banyak munculnya berbagai usaha kecil yang dijalankan oleh warga asing, mulai dari berjualan makanan di pinggir jalan hingga mengelola toko. Banyak warga lokal menilai aktivitas tersebut dilakukan tanpa izin resmi dan melanggar aturan yang berlaku. Kondisi ini memunculkan rasa tidak adil di kalangan warga Malaysia, karena mereka merasa peluang usaha yang seharusnya menjadi milik warga lokal justru diambil oleh pendatang yang tidak mengikuti prosedur yang berlaku. Tiada warga asing dibenarkan menjalankan perniagaan di pasar awam atau premis perniagaan milik PBT di Johor. Keputusan itu bagi menjaga kepentingan warga tempatan, terutama ketika negara berdepan kesan pandemik COVID-19. Warga Pakistan dan Bangladesh membuka perniagaan khususnya kedai permaidani, perabot dan hiasan dalaman. Tidak kurang juga ada yang menguruskan pelbagai perniagaan termasuk kedai runcit berhampiran perhentian bas dan teksi air hitam. Kebanjiran warga asing yang bebas menjalankan perniagaan ini memberi persaingan kepada peniaga tempatan. Kedai tempatan seperti yang ada dekat sini, beberapa kedai yang dekat sini pun tak ada orang nak pergi sebab dia orang lebih dekat dan semua benda ada, daripada beras sampai ke baju semua dia orang ada jual kat kedai dia orang tu. Jadi agak terjejas lah untuk penduduk-penduduk tempatan. Warga asing untuk berniaga di sini rasa tak sesuai lah sebab harga, dari segi harga persaingannya dia lagi murah daripada kami lah yang berniaga kat sini. Dia agak kacau lah dengan apa yang kita berniaga di sini lah. Kalau warga asing nak berniaga dekat mana-mana pun boleh. Tengah jalan, tepi jalan, atas jalan raya, dekat parking semua boleh. Tengok tu dia jual sirih. Cuba kalau kita ni yang berniaga, sekejap aja kena sita. Kalau dia orang ni macam pejam mata je, macam orang tak nampak aja dia berniaga kan. Apa ini? Apa sudah jadi dengan undang-undang? Ayo, apa nak jadi? berniaga jual sirih sebab buka kotak je. Yang ni jual ikan, asam. Kita jual ikan je sini. Ini tadi ikan makin ke ni? Ini parah ni. Ini parah ni. Ini parah ni. Ini ada kedai yang tunjuk dengan saya, dia lebih-lebih, dia poyo-poyo semua. Dia cakap dia besar, saya mau tengok itu immigration, KDN dengan PDNKK. Datang checking, kalau tak percaya ada orang makan duit juga. Kalau tak ada, checking ini kedai lah kacau. Saya orang Malaysia saya orang Malaysia meniaga. Saya dia mau kacau saya. Mari datang checking dulu, baru you boleh cakap saya salah ke saya tak ada salah. Saya bagi tahu.
You orang mari checking dulu baru cerita dengan saya. Ini semua boleh buka sini, apa orang Melayu tak boleh buka kah? Kalau you tak puas hati orang Melayu, you saman saja. Orang Melayu semua ada IC, semua ada. Bila orang Melayu mau pergi mohon lesen, you orang tolak. Tapi warga asing pergi buat pakai nama orang lain, you orang bagi. Ni orang boleh buat ini macam kah? Kami orang Malaysia mah cari makan sini. Kami penduduk Malaysia mah. Apa-apa nanti ada masalah kah, you orang mau mati kah, siapa tolong? Orang Malaysia tolong. You ingat you orang punya lain bangsa tolong you orang kah? Situasi ini pun memicu kecemburuan sosial yang semakin kuat. Tak sedikit warga asing yang justru terlihat sukses menjalankan bisnis hingga menjadi pemilik toko, sementara sebagian warga lokal harus bersaing keras untuk mendapatkan kesempatan yang sama. Perasaan tersaingi inilah yang akhirnya memunculkan kemarahan dan protes dari sebagian masyarakat Malaysia yang menuntut pemerintah agar lebih tegas dalam mengatur keberadaan dan aktivitas ekonomi warga asing di negara mereka. Kalau kita tengok kawasan ini, Jalan Silang ni bandar Kuala Lumpur tau. Ini bumi kita tau, tanah air kita. Tapi you all tengoklah siapa yang menguasai pasaran perniagaan apa sini. Kita tak ada masalah, you nak berniaga lah. Tapi kalau dah sampai langgar undang-undang, lepas tu cakap ni kawasan bapak dia punya, tu dah melampau sangat lah. Kan, tu dah melampau sangat lah kan. Asalnya, warga Bangladesh, warga Pakistan dan warga Indonesia datang ke Malaysia nak mencari peluang kehidupan yang lebih baik. Tiba-tiba ramai pula di antara mereka ini yang menjadi bos siap ada syarikat yang berdaftar di Malaysia. Jadi tuan-puan, patutkah kita merasa marah? Patutkah kita merasa kecewa? Kalau kita, orang Malaysia, tidak belajar dari kesungguhan mereka, kitalah yang sebenarnya bodoh tuan-puan. Mereka ini, warga Bangladesh, warga Pakistan dan warga Indonesia ini datang ke Malaysia dengan semangat nak ubah diri sendiri, nak mendapatkan kehidupan yang lebih baik. Mula-mula mereka datang menjadi buruh kasar, menjadi tukang ikat bata dan menjadi tukang angkut buah sawit. Sanggup pula mereka ini ikat perut, makan nasi dengan garam sahaja. Janji kenyang sebab nak kumpul duit. Dan bila duit dah cukup tuan-puan ya, mereka akan bawa pula kawan-kawan mereka dari kampung mereka dan mereka akan mula tawarkan servis ikat bata pada kontraktor kita pada harga yang cukup murah dan cukup menawan. Dari situ tuan-puan, mereka akan tinjau pula peluang-peluang kod boleh ambil job buat rumah sebiji. Lepas itu, bila ada peluang, tiba-tiba ada rakyat Malaysia yang sedang mencari kontraktor buat rumah murah. Tunggu apa lagi tuan-puan? Mereka buatlah. Kalau ikut undang-undang Malaysia, warga asing tak boleh berniaga di Malaysia. Kalau datang sebagai buruh, jadilah buruh. Tapi tuan-puan kan, kenapa mereka boleh berniaga? Dan apa yang mendorong mereka untuk berniaga? Sebenarnya tuan-puan, kehendak rakyat Malaysia sendirilah yang mahu buat rumah pada harga yang murah-murah ini, mendorong mereka untuk berniaga. Itulah gambaran fenomena kecemburuan sosial yang kini dirasakan sebagian warga Malaysia. Ketika keberadaan pekerja asing semakin besar dan bahkan mulai mendominasi beberapa sektor usaha kecil, banyak warga lokal merasa peluang ekonomi mereka semakin sempit. Perasaan tersaingi di negeri sendiri inilah yang memicu keresahan dan perdebatan di tengah masyarakat. Banyak dari mereka yang merasa asing dan tersingkir di negara sendiri.